Zoo na, nyob zoo sawv ntxov. Hnub no ces peb rov qab tuaj camping na. Peb tuaj camping dlua, nag hmo kuv tus hais ni wb tuaj lig lig ces kuv thaij tsis tau na. Ces wb maub tsaus ntuj tuaj. Ces wb lub tent lub no, qhov no kev pais ua si mas. Nram no ces yog hav dlej na. Qhov no ces yog wb tus kwv lub txaj, lub tent nws pw no na. Wb tus kwv ntxawg. No yog peb tuaj nyob li no na. No yog lub es kab kab yoov me nyuam nyob huv xwb. Kuv tus hais ni nws dlab dlab mus yuav es hlais ticket na yom. Kuv nam laib cab tus npe npim kom tsaug zog. No yog kuv txiv, kuv tus kwv tus mus thauj dlej. Peb twb sawv ib nyuag plag no na. Kuv yuav los mus ntxuav kuv tus me nyuam cov mis ib plag nws txhaj tau noj cov npav rau mis na yom. Ntxuav kuv cov me nyuam cov npav rau mis. Peb pob xauj no ces muaj lub tsev no mas yuav tsum yog xauj na. Yog koj tsis xauj ces, koj tsis xauj ces koj tuaj pw tsis laib os qhov chaw no na. Qhov chaw no mas yuav tsum tau xauj es tuaj pw xav li laib na. Tsis zoo ib yam li qhov thaum ub peb yuav xav pw ces pw, ib yam peb mus tom hav zoov ub mas xav pw ces pw xwb, tab sis no ces yuav tsum tau xauj, xauj ho pw laib. Tuaj nyob qhov no na, sab tom no ces yog qab huab txib. Peb rau nrag no ces yog mus rau nrag hav dlej, ntawd ces lub chaw sim hoob nab hab zaj dlej nyob hov. Kuv nam hab kuv txiv tuaj pw huv tsheb na. Tam sim no peb twb noj mov tag, noj ib qho mov nyuv hab qai ntawd xwb. Kuv pas ces peb tsa peb teeb tsa. Kuj tsis tau paub hais tias yuav mus ua si qhov twg hab, qhov tas nyuam qhuav loj sai kag. Loj sai tag ces peb yuav mus qhov twg mam mus. Noj qhob noom, qab huab xib. Noj qhob noom, me nyuam qhob noom xwb, cov no me nyuam li, cov no mas cov mos mos lab li. No yog txuj ncauj ke peb tuaj, txuj ncauj ke tag kis no peb tuaj, no mo peb tuaj. Kuv tus hais ni rov qab pab yuav ticket tod. Peb qhov chaw no ces zoo no na, ces peb tuaj ua ntej, peb tuaj ua ntej peb, wb ob tug kwv hab wb hab kuv nam hab kuv txiv peb tuaj ua ntej tab sis mas cov muam yuav yeej tuaj tag nrho hnub no na. Tab sis mas wb ib tug muam nrab ces nws ho tuaj tsis laib, nws tuaj hnub vas xaum na, vas xaum ces yog Saturday. Saturday mas tuaj. Tuaj nyob no mas nkaus tsis mob hlwb li os. Ib nyuag plag ces peb yuav hau qhob piaj noj. Kuv luam qhob piaj zuaj yom, Kuv tsis nco qab thaij npaum kuv ua qhob piam na yom. Tab sis mas hnub no ces kuv tus Hav Nis wb ua qhob piam peb noj hnub no. Ces tag kis ces wb tus muam hlub ob tug yuav ua fawm peb noj. Tuaj nyob tom hav zoov tab sis tseem muaj kas tuaj ua fawm ua qhob piam noj peb. Yog plag saib peb yuav ua dab tsi. Kuv tus Hav Nis lug saib peb yuav pais ua si peb yuav moog kov dlej le caag na. Lug na, tus Hav Nis peb yuav thib kev lug. Cov me nyuam mas nyam ua si kawg lauj. Nws muab nws lub tsheb coj mus nkaum tshav, hlub nws lub tsheb heev. Nas cab tus me nyuam no ib hnub ib hnub no, nas cab tsis tsum, cab moog cab lug cab moog cab lug, cab ncig rau ub rau no. Peb es noj mov tag ces tsis paub mus dab tsi li as, nyob pawg lug no xwb as. Sov. Me nyuam mas ib leeg ib poom dlej, ib leeg ib poom phaj. Koj niam kam tho kuv tus ntxhais poom rau kuv tus ntxhais hab. Noj mov tag ces nyob pawg lug no xwb, tsis paub mus dab tsi. Daddy, koj yuav mus dab tsi Daddy? Los, koj yuav mus nuv ntses? Es koj mus puas dleb koj puas coj kuv? Koj mus, koj tsis coj kuv, koj me qhov twg no? No no yog tsis dleb los yog no tsis coj kuv? Tsis dleb tsis coj. You know, mean. Qhov no yog ua tus dlej vim kag tag nrho na. Ua zoo nkaus yog zoo nkaus ib lub pob roob los yog cas no yom, tom no yog dlej hab os. Ces zoo nkaus li yog ntshe moog sab tom no los yog dlej hab los moog rau nram no, nram no yog dlej hab os yom. Kuv tsis paub has tas seb moog qhov no puag tod nws puas muaj kev es ib yam li yog ob tug dlej ob sab los yog tas ua lub circle no na yom. Hoob nab nyob sab nrad na. Xyov tes tej no es moog le caag li. Moog dlej nrad no zoo nkauj kawg nyob sab nrad tab sis kuv kuj moog tsis laib. Yog moog laib moog laib tab sis mas kuv kuj tsis tau nkag moog nrad. Saib zoo cas. Moog qhov no rau nrad moog saib dlej na yom. Kuv pum nyob puag nrad os, kuv moog tom no moog na. Nws twb muaj nws txuj kev moog no moog. Moog no moog saib dlej na. Moog saib dlej, moog saib dlej. Dlej nyob puag nrad na. Wow, dlej lug tas tas li os. Puab ua txuj kev taug kev ntawd hab. Kuv tshuav ib qho hauj lwm kuv yuav pais ua na. Kuv tsis tau xav moog nrad ua na. But ib nyuag plag na. Dlej ndlwg si xwb, tus dlej ndlwg no dlej luj heev os. Dlej luj heev. Pum no cav ncu teb chaws Nplog es dlej Naj Cheeb. Tab sis dlej Naj Cheeb tsis luj npaum no sua. Rov qab mus tom kuv lub camp xwb. Cov nav tuab neeg tub nkeeg li yog mas sov. Tag tag ces kuv tshuav ib qho hauj lwm kuv yuav tau ua na. Kuv muab ua kuv qhov hauj lwm tag kuv mam coj mej peb mus saib dlej na. Saib peb mus saib dlej mus saib saib. Kuv tus hlub mas ua nws cov ntses nkaus xwb. Nws cov pas nuv ntses na, tsis yog nws cov ntses. Cov pas nuv ntses mas ua 24 xuab moos los ua tau thaum ntawd. 24 xya, yog nuv ntses ces 24 xya ua tau na. Tab sis yog lwm yam no ces tsis tau. Nuv ntses mus hav txwv mus yos hav zoov ces nws lub neej tso plhuav rau li. Ntxuav me nyuam npav los miag tab sis mas Nyob tom no ces cov dlej qas qas neeg ces tsis muaj chaw ntxuav lawm ces kuv tau siv cov dlej haus no ntxuav na. Nyuaj kawg, ua hauj lwm tom tej hav zoov no mas nyuaj tas tas. Peb saib no, cov no es cov no yog thoob dlej na. Cov no yog cov thoob dlej os. Cov thoob dlej pab muab khwb zoo. No yog hoob dlaab dlej na. Ok, ok. Nws yog lub hoob tuab neeg peb cug cov dlej ntawd lug tso no, dlaab dlej no. Sab hauv no huv yog dlej hab. Tus dlej no lub tag tag li os. Tso yuav tsum tau tso lub no tab sis mas ntshe tshais yoov kawg hab. Qhov no moog rau nrab ua ces yog moog taug txuj kev no moog saib dlej nrad ua na. Tab sis qhov sab tom no ib nyuag fab zog no yog, nyuag fab zog rau nrab ua lawm es tsis tshua muaj tuab neeg tuaj moog saib dlej sab nrag no. Seb tuab neeg puab nyam moog rau sab puab tom kev luj tom ua na yom. Nyob tom no mas cua laj ntxag xwb os Moob. Ub, muaj tawg ntau kawg nkaus tej no hab. Txav rauv tawg ces txav tej hov moog rauv xwb. Nqes lawv kev no nrag ua na. Kuv tsis tau pais hab. Kuv tsis tshua tau luag. Yog plas seb moog li cas ces kuv mam li has kuv tus has nim peb moog na, es peb mam moog saib na. Qhov kuv tsis tshua tau luag na. Kuv yog cov tuab neeg tais cau zog. Ok, li ntawd na, li ntawd es seb ib chim peb ho yuav ua dab tsi dab tsi nyob rau hnub no. Hnub no ces ntshe peb nyob li no xwb, ho puab cov txiv neej ces puab pais nuv ntseg, kuv tus quas yawg puab twb mus nuv ntseg os. Kuv tus quas yawg twb tsav tsheb pais, nws twb pais nuv ntseg. Ces hnub no ces peb yuav nyob no ib hnub, ces pig kig ib hnub ces mam li mus tsev qos neeg sub. Na, peb sib ntsib li ntawd ib plag seb peb ua dab tsi kuv mam rov qab veu rau peb saib dlua. Ua tsaug.